Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Фӕткхалӕн цаутӕ ма руадзын, зынгсирвӕзты ныхмӕ уагӕвӕрд ӕххӕст кӕнын ӕмӕ ӕрдз сыгъдӕгӕй дарыны нысанӕн Мидхъуыддӕгты министрады службӕгӕнджытӕ зилдзысты цӕрджыты уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынӕттыл. Сӕ раздӕр хъусдард здӕхт цӕудзӕн донбылгӕрӕттӕм. Цӕугӕдӕтты былтыл профилактикон мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады кусджыты хайадистӕй. Министрӕдты къухдариуӕггӕнджыты сӕрмагонд хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕмбӕлон службӕтӕ бафӕдзӕхсынц доны былты йӕ сӕрдыгон сӕрибар рӕстӕг чи фервиты, уыдон ӕдасдзинады нормӕтӕ кӕй хъуамӕ ӕххӕст кӕной, уый тыххӕй. Хатхтам райдта чъимас адӕм улӕфынмӕ кӕдӕм сӕмбӕлдӕн, сӕрдӕгон доны былтӕм, уырдӕм райдыдтам хуыцъыйӕ хуыцъыйы сбылты сӕ чъимасы донмӕ, чъимасы донмӕ сӕмбӕлдӕн адӕм тынг сарӕзтой джасиа знайӕнтӕ бирӕ ӕмӕ тынг тымбыл кӕнын байдайын адӕм мах сыл зилын байдайӕм ӕмӕ сӕ фӕзӕхсын байдайӕм, цӕмӕй арт куы скӕнын байдайын, уӕдӕй афтӕмӕй ма ныууадзой хӕссынӕй кӕной мӕ ма сӕ фыдбылыз ӕрцӕуа дарддӕр кӕмдӕр чидӕр аназы куыддӕр вӕййы ӕмӕ цӕмӕй нуӕзтджынӕй машинӕйыл дӕр ма сбадой ӕмӕ ма сӕ фыдбылыз ӕрхӕссой. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ улӕфджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнынц зынгсивӕрзтытӕ ма руадзыны ныхмӕ мадзӕлтты тыххӕй, афтӕ ма хъуамӕ аудгӕ ахаст дарой ӕрдзы сыгъдӕгдзинадмӕ ӕмӕ сӕ бырон хӕццӕ кӕной ӕмбӕлон бынӕттӕм. Хацъайы доны былтыл дӕр азылдыстӕм, уым дӕр сӕ фӕфӕзӕхстам. Ноджы ма сӕ фӕзӕхсын байдайӕм, уыцы дӕр сӕ фӕстӕ ма фӕстӕ бырон куы ныууазы, стӕй сом чи басауа, уый та сызӕгъджынис нӕ фӕстӕ. Ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ санитарон нормӕтӕ фехалыны цаутӕ бӕрӕг куы рцӕуой, уӕд аххосджынты ныхмӕ ист ӕрцӕудзӕн закъонмӕ гӕсгӕ административон ӕгъдауӕй мадзӕлттӕ. Доны былтыл сӕ рӕстӕг чи рвиты, уыдонимӕ фембӕлдтытӕ уагъд цӕудзӕн ӕнӕхъӕн найӕн рӕстӕг. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ленингоры районы Ахмадзы хъӕуы цӕрджытӕ тыхсынц, сӕ фӕндаг ӕвзӕр уавӕры кӕй ис, уымӕй. Бахъӕуы сӕ цӕугӕдоны сӕрты бахизын. Районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад архайы цӕрджытӕн сӕ уавӕр фӕрогдӕр кӕныныл. Ленингоры районы Ахмадзы хъӕумӕ сӕйраг фӕндаджы уавӕр ӕвадат кӕй у, уый цӕрджытӕн хӕссы бирӕ зындзинӕдтӕ. Цӕмӕй хъӕумӕ бацӕуай, уый тыххӕй хъӕуы нарӕг фӕндагыл къӕдзӕх дуртыл ахизын. Районы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ фӕндаг цалцӕг никуы уыд. Цӕрджытӕ ӕмбӕлынц ныхдуртыл. Хъӕумӕ цы хсӕнадон транспорт цӕуы, уый дӕр фӕхъӕуы уӕлдай арӕхстгай фӕцӕуын. Сӕрды фылдӕр хатт цӕрджытӕ хъӕумӕ фӕхизынц доны мидӕг ӕмӕ афтӕмӕй фӕцыбырдӕр кӕнынц сӕ фӕндаджы хай. Ацафон хъӕуы цӕрджытӕ хъӕздыг вӕййынц уазджытӕй дӕр ӕмӕ уыдонӕн дӕр вӕййы бӕрӕг зындӕр. Ацы фӕндаг у временный, сӕрдӕй ауылты хизын байдамынц машинӕтӕ, брод дзы аразӕм мӕ дзы хизынц ауылты. Мӕ зымӕгон та цӕм ӕндӕр фӕндаг у, фӕлӕ къӕдзӕх фӕндаг у, мӕ дзы уым взрыв куыннӕ уа, взрывотехниктӕ дзы хъӕуы. Кӕннӕ дын ницы аразӕм. Трактор уый нӕ къахы, грейдер уый нӕ къахы, ницы нӕ къахы. Мохтӕ тухӕнӕй мӕлынц. Мӕ цы сӕрд ауылты ӕнцондӕр у. Доныл ахизын, куы раивылой, та фалӕты уынгӕджы бонтӕй уыцы фӕндагыл, уыцы къӕдзӕх ӕрцу, хӕрдмӕ буксоватгӕнгӕ афтӕ уый хабар. Зымӕгы дӕр афтӕ уынгӕджы бонтӕ витынц адӕм. Ницы сараздзыстӕм мах уымӕн, уым взривӕй куыннӕ скӕной, къӕдзӕх куыннӕ спырх кӕной, уӕд ын тракторы ницы ххуыс кӕны вообще. Къӕдзӕх у иууылдӕр. Афтӕ фӕсыгъдӕг кӕнӕм, ин та дум кракеластетӕ басыгъдӕг кӕндзыстӕм. Ныр Ленингоры районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарад цӕрджыты уавӕр фӕрогдӕр кӕныны нысанӕн цӕугӕдоны фӕндаг бӕрӕг рауӕрӕх кӕндзӕн, цӕмӕй дон фӕтӕнӕгдӕр уа ӕмӕ дзы машинӕтӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕ хизой ӕнцондӕрӕй. Это сейчас единственный выход. Расширим реку Ксан, брод сделали большой, чтобы уровень воды упал и чтобы машины сюда переезжали. «Жигули», конечно, как говорится, не переедет, ну, Нива, УАЗик, КамАЗ. Ахмадзы хъӕуы фӕндаджы арӕзтадмӕ цӕмӕй коммуналон куыстуаты фӕндагон специалисттӕ ӕрывналой, уый тыххӕй хъӕуы ӕнӕмӕнгдӕр сӕрмагонд техникӕ, егъау дуртӕ чи ныпырх кӕна, ахӕм. Фӕлӕ кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ фӕндагыл цӕугӕ адӕм ӕмбӕлынц зындзинӕдтыл. Дорога еще есть, но она в очень плачевном ситуации, там она скалистая, и наша техника не может там работать, потому что у нас техника вся на износе тоже. Постараемся, что в наших силах будет, конечно, мы это все сделаем. И верхняя дорога, это у них будет как бы зимняя дорога. Мы еще через Гарубан сделаем еще объездную им дорогу оттуда, чтобы они зимой спокойно ездили. Районы уалдзыгон тӕрккъӕвдаты рӕстӕджы Чысаны дон раивылы, акӕлы йӕ былтӕй ӕмӕ ма районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджыты бахъӕуы цӕрджыты ӕдасдзинады нысанӕн донӕн йӕ цыд фӕивын. Ацы рӕстӕджы та ӕдасдзинады нормӕтӕ хынцгӕ цӕрджытӕ карзӕй фӕдзӕхст ӕрцӕуынц доны сӕрты хизӕн кӕй нӕй, уый фӕдыл. Чысаны доныл Ахмадзы хъӕумӕ хизынӕн уавӕртӕ саразын у рӕстӕгмӕйы мадзал, зӕгъынц цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъӕуы фадӕттӕ самал кӕнын ӕмӕ фӕндаг сцалцӕг кӕнын, цӕмӕй бирӕбӕрцӕй фидардӕр лӕууа ӕрдзы фыдаудӕнтӕ ӕмӕ транспорты змӕлынады уавӕртӕм. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ивгъуыд аз Дзауы поселочы арӕзт ӕрцыд сквер, ныссагътой дзы алыхуызон дидинтӕ, сӕвӕрдтой дзы чысыл фонтантӕ. Дидинтӕ куыд сырӕзтысты ӕмӕ иумиагӕй сквер куыд барӕсугъд кодта поселочы центр, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Дзауы поселочы центр йӕ хуыз фӕивта, ацӕугӕ азы дзы цы сквер арӕзт ӕрцыд, уым ныссагътой дидинтӕ. Скверы цъӕхдарӕнтӕ ныссадзыныл куыстой районы администрацийы кусджытӕ Тыбылты Вандайы сӕргълӕудӕй. Уыдон территори асыгъдӕг кодтой быронӕй, хӕмпӕлгӕрдӕгӕй ӕмӕ дзы ныссагътой алыхуызон мыггаг дидинтӕ, уардитӕ, петунитӕ, хъӕдабӕттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Раздӕр ӕвдисӕнкъа машинӕтӕй лӕууыдысты, мӕ мусорщик кодтой йеддӕмӕ рӕсугъддзинадӕй ницы. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Тоты Георгийӕн, бирӕ розӕтӕ нын радта, мӕнчы 350 штук скверы ныссагъта. Ноджыдӕр ма иу хатт банысан кӕндзыстӕм, сквер арӕзт кӕй ӕрцыд ивгъуыд азы, уымӕй размӕ та дзы уыд машинӕтӕ лӕууӕн бынат ӕмӕ-иу арӕх бынӕттон цӕрджытӕн уыд базаргондау, уӕй дзы кодтой сӕ ӕркӕнгӕ продукци. Уый фӕстиуӕгӕн территорийӕ ӕппынӕдзухӕй уыд ӕнӕфснайд ӕмӕ хӕлдта районы центры иумиаг хуыз. Фӕлӕ сквер хӕрзарӕзт скӕныны фӕстӕ адӕймагӕн хӕссы ӕхцондзинад. Талатӕ ныссадзынӕй дарддӕр ма дзы сӕвӕрдтой чысыл фонтанчиктӕ дӕр. Уыдон дӕр ын фӕаивдӕр кодтой йӕ бакаст. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ скверы территорийы фӕтк ӕмӕ сыгъдӕгдзинадмӕ сӕ хъус кӕй дарынц куыд районы администраци, афтӕ хӕрзарӕзтады кусджытӕ дӕр. Сквермӕ кӕсӕм нӕхуыдтӕг администрацийы кусджытӕ ахизӕм, сыгъдӕгдӕрӕй нӕхуыдтӕг кӕнӕм, дидингуытӕм дӕр нӕхуыдтӕг кӕсӕм, пъаливод дӕр сӕ кӕнӕм нӕхуыдтӕг. Районы администрацийӕ дарддӕр дӕр фӕнд кӕнынц Дзауы поселочы территорийыл уӕвӕг парчы зонӕты дӕр хӕрзарӕзт скӕнын. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Бететы Ларисӕ, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 18. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 16. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 16. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 11. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.